Ang dami, idol. Dami. Alimango, idol. Ang dami. Idol, malaki. Kinain yung ulang. Kinain yung ulang. O na. Ay, dami idol. Ay, idol, alimango, tatlo. Laki. Tatlo. Limang ulang ko. Ano ba idol? Gumilid lahat sila, idol. Dami idol. Dami. Ay, alimango. Iniwan ka ng alimango din. Iniwan ka. Idol. Puno, ano lagi yan? Puno. Puno. Dami ulang. Puno to. Idol. Napitik pa eh. Ay, tata. Tingnan mo, sipit. Ay, lalaki idol. Malaki yung sipit, ah. Lalaki na sipit. Sipit pala. Oo. Ha, Ano? putol. Ay, idol. Yan o yan. Medyo malaki to. Ayan. Malaki to, idol. Sabi ko, oh. Malaki nga. Malaki nga.